Photofilter, version 6.5.2, tutoriel expliquant comment diminuer le poids d'une image à partir de Photofilter. Assurez-vous d'avoir une image ouverte et rendez-vous sur le menu déroulant Images. Cliquez sur le menu déroulant Images pour descendre par la suite au sous-menu Taille de l'image. Il est possible d'activer cette option en cliquant sur la combinaison de touches CTRL-H. Maintenant, les mathématiques. Dans cette boîte de dialogue, on nous indique que la largeur de notre image est de 704 pixels, la hauteur 977 pixels pour un joli total de 1,97 mégaoctets selon la résolution prise lors de la photo. Ici, nous avons la possibilité de modifier la largeur, la hauteur et la résolution. Ces trois valeurs ont une incidence sur la taille de l'image. Mais avant de modifier ces valeurs, il est important de vérifier que la case Conserver les proportions soit bel et bien cochée. Ça simplifie le travail. Ici, nous allons donner une valeur qui est la moitié de l'image, donc 352. Cela me permet de voir que l'ordinateur a automatiquement modifié la hauteur de l'image. Et je vois aussi que j'ai une image qui pèse que 503K maintenant. Je clique sur OK. Et voilà, mon image est plus facile à transporter, soit sur clé USB ou encore via Internet. Maintenant, il est très approprié d'enregistrer le travail. Si vous voulez conserver le fichier original, nous vous conseillons d'enregistrer sous et de modifier le nom de l'image. Il est toujours conseillé d'enregistrer sous format JPEG.